Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí uggúa Ruáingga, añár Ruáingga de étolla, añár Arkanolla fetturer, añár maa bafor hóbor asé, dadar hóbor, maar hóbor, añár gucítiya bammar hóbor beggún hoçé félaicí de Arkanor mazé. E Arkanor muhábbot loi, Arkanor saibólla, añí ehón Tumburu, añár decór gurát añí aiccí de, yián ekkán añí duniyaré mesej dito sair, añár Arkan hoódde yián añár motherland. Añár motherlandoré añí fir diyére, e Bangladecót aigiyói goi. Añáttu ek sekenó añáttu eçé táito mon nohór. Añár decót añáttu zaibolla, añáttu hon kisímor dil zoler, fet furedde. Toi añí duniyaré mesej di, añár decót mazé militeri janta Arkane, NUG ye, añáráre ensure gorí zulum gorédde, honó uggúa tinnúa dhaaitte, honó uggúa dhaaiye no hoó de, tarár ekká zannan basok buli no hoó. Beggúne mari dóri, bolas gorí théli diyóre 2017 mazé añárar Bangladecót mazé duñra diyé. Toi Bangladecór sórkare, Bangladecór zonogone ye tarár gairor hoor kúli di, bazu kúli di, añáráre hefazot gorí rakí, gór di, sentar di, bát di, duniyar doroza doroza zaiyóre añárálla bicar tuille. Étolla buli Bangladecór gonogon, Bangladecór focacon, Bangladecór ze kessú asé, beggúnor añár fokkóttu beci cúkuriya. Toi añárar rait, añárar fiucar Bangladecór átot. Bangladece añáráre ehón geiththá mari duñra ditou fare. Añára eéte kiyamot foijjonto ar rifuzi no óibolla buli tará gorítou fare. Toi añí etó boro biccác gorí Bangladecór, añára zen human, taráo human, añára uggúa human hísabe añáráre tará beggín sóhozugita gorédde, añáráre ijjot abur loi, zanor malor geranti loi, añár decót añáre zaito dibolla buli ze kisimor torika asé, e kisimor torika loi Bangladecór sórkare, Bangladecór zonogone añárar decót añára zaibolla zaito dibo buli añí beci acá gorír. Toi dui lombor hotá, añárar táki de hodin bacá, sók bagai sailé añára dekí de telfal. Fózor faní sailé motor fuaindor hosalani. Fuaindortu aijja ekká gorí beraibólla, aijja fonná foraibar dái foddo nái kiyá? Ikká sailé fuain, ikká sailé fuain, taráttu honó kessú nái de yíanolla añárar fuain generation or future oddo clear hótom ói zargói. Acá gorír zoldi cú zoldi ze honó torika loi añár decót añáre duniyar modot loi, Bangladecór sáat loi añár górot zai faijjum buli añí beci acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.